Tagsd la pʋʋsmã woto-to ne Wẽnde tɩ yaa Moosã kibarã sẽem sã n ka yamã yʋgem peen basda koom kam pʋgdbã Maimuna t'a ka boor n paasa sẽn dɩd n zugri a saglg kiba wakat dũn kãngã nan daarã masĩn dãmbã zĩgim gã soaba Alɛn kʋg yaool tɩ na tɩ taa yãmba rũnd kibe wa zuraado. Karen-saam-dãmbã lagm n tar sul yɩ yibeoogẽ na n wilg b sũ-pa-noanga n kẽeda dasem a tãab loogr poore. Karen-saam-dãmb sõng na maan bãmb tusr b sẽn na n lebg n yãgs zĩis n kõ tɩ b sõngem n kẽng n tɩ tʋm b sẽn boonda tɩ redéploiement wã. Ad karen-saam-dãmbã sũur pa nooma b zagda koesd tɩ bãmb gosgã sã n pa yã pidsgu korengã na n yikame la gebo gebo wã n na n yɩɩs n keta d na n wa talla taaba n kẽng France n tɩ wilg yãmb tɩ France na kʋdre président Jacques Chirac bãmb maana kɛlem dũn kãngã nan daarã. M sab-biisã tõnd kiiba wa zura la wotone ka le ka na tɩ taase lame vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Bɩ d yɩlem t'a pʋʋsem dasem a tãab loogr poore ministɛr ninga sẽn geta korengã yelsẽ zẽg koees n wilg karen-saam dãmb nins b sẽn sõmba n tɩg n teem zĩis n tʋm b sẽn boond tɩ redéploiement b sõng na ta bãmb tugri dɩ dasem a tãab loogr poore yaa wala yãmb sẽn getã. Karen-saam dãmbã lagm n tar sula b yɩ wʋsgo n seg kiba kɩtba rũn kãngã nendaarã n na n wilg koɛɛ-koɛɛ bala tɩ bãmb tʋmd n taas nins b fãa gilli b sẽn yet tɩ b tɩg n tʋm zĩig ninsbã b bãng tɩ yaa bũmbu sẽn na n vaale tɩ bala karen-saam dãmbã affectation rãmbã woto wã yaa bũmbu sẽn ka tũ sɔɛ dẽ la sẽn ka tũ sɔɛ wã me na n yɩ sababo tɩ bãmb yi woto ne zãgsd koeese n dat tɩ b soaalbã goos neerã tõog n bãng tɩ b gosgã sã n pa yãnd wala pidsgu wilgda koɛɛ-koɛɛ boos tɩ korengã sẽ n na n yi ka le kaan wã a gebo gebo wã n tõe n wa yɩɩge sẽn keta dɩl bãmb daabã yaa tɩ gos neerã gese n kelg bãmb koeesã la b tõoge t'a paam wala pidsgu. N na n talla taab n kẽng wẽnnaam parti wã pʋga UPC, Union pour le progrès le changement, tɩ yam tɩ beene wã bãmb me sega kiba kɩt bala yaa sẽn na n kõ vẽenem sẽn kẽeda ned nensã seb n ligd b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ CNIB wã wilgda koɛɛ-koɛɛga t'a ligd sãn na n yɩ wala wakir kobs-nu a sẽn da zoe ya koabga menga a yaa bũmb sẽn ka nana ne Burkinabɛ rãmbã fãa dɩl bãmb daabã b ratame tɩ b lebg n le gese tɩ yolsg sã n tõe n yolse nensã sebre CNIB wã bɩ b ges n yols tɩ Burkinabɛ rãmbã fãa tõog n paama tɩ bala yaa seb kãnga 2020 wã ned kam fãa sõm n talle n kẽ wala vɔtã pʋga dɩl a sã n pa yolsã ligdã tɩ Burkinabɛ rãmbã tõe n paama a tõeme wa yɩ sababo n tõog n koms tʋʋm kẽeda na n bãng soab sẽn gãta baa zug tɩ b sõnga ne n tõgbã d na n bab sab ned a yembre tɩ b tɩ kõt vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Bouda, ya secrétaire national à l'organisation et à l'administration. Tõnd wa n vẽnega d menga ne nin-buiidã nin-bãanegã sẽn tar to-to la tɩ wilgame tɩ masmasã wã d miime tɩ yaa toogo tɩ nin-kãng fãa tõog n paam sẽn na yɩ n kõ a meng noore la a kõ zak rãmba la tõnd me me tɩ carte d'identité rãmbã sẽn dag n maana a wʋsgã kiime a wʋsgã sẽn ki wa wilgame masã tɩ tõnd saam-biisã sẽn kẽnna yaa neb sẽn kẽnd n leb n ka tar neng sebre tɩ yaoola yaa neng sebrã n yaa kaset sẽn tõe n kɩt tɩ yãmb tõe n yik Burkina n kẽng Burkina tẽngã to bɩ kẽng tẽngã toone yẽ n leb n yaa kaset me n wilg tɩ yãmb yaa Burkinabɛ la yãmb sã n wa be tẽngẽ n ka tar seb kãnga la tɩ wilgame tɩ a yõoda ka leb n wa wa ye la tɩ wilgame tɩ eta wa ka leb n dɩk yãmba wa ned sẽn tar yõod ye ra tɩ yaa sɩd tɩ élection rãmbã kolgdame tɩ d na wa rat wala carte d'identité rãmb me n na n vote la yẽ ka tɩ le nan ye bala d miime tɩ carte d'électeur dãmbã sẽn da maana 2015 yẽnda wilgame tɩ a ket n tõe n tall n vota 2020 sẽn watã la tõnd sã n gese. Tɩ neb wʋsg n be n ka tar carte d'identité, n ka tõe n yik tẽngã to n kẽng tẽngã to, tɩ kẽer yaa sẽn zoe n bas b carte d'identité rãmba, tɩ wʋsg yaa carte d'identité rãmb sẽn kɩ. Tõnd tagsdame tɩ nin-bãmbã fãa yaa neb sẽn yaood wala lampo, tɩ bala b sẽn daad bũmb ninga fãa, bũmb-bilf la b yãkr be tɩ kẽed goos neerã kɛɛsẽ. La tõnd tagsdame tɩ ligd ninga sẽn kẽeda goos neerã kɛɛsẽ wã, b tõe n yãka yẽnda n sõng neb ninsbã sẽn ka tarba, neb ninsbã sẽn ka tarba. Ka yetɩ yaa tɩ la tɩ b maan kagd dãmbã wa kɩd koabg n kõ nin-kãmb fãa ye. La goos neerã tõe n gesame tɩ neb ninsbã sẽn ka tar b tɩ n ka tar nug sẽn ka tar tɩ pʋʋd dãmbã, bɩ b modg tɩ bãmb dãmbã paame, tɩ bãmb me wẽneg b taaba, tɩ d fãa yaa Burkinabɛ rãmba, tɩ d fãa tõe n yiis nenga sebr n wilge tɩ mam me neng sebr sẽn wilg tɩ mam yaa Burkinabɛ la woto, tɩ yaa tõnd me zu-zẽkre. Aywa, m sãmbisi dɩl masd nan tala tab n kẽng sɛk kãsenga b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ Samawo sẽn paka koelem sogdã kaane. Dɩl yaa noorã na n sẽn soab la woto ne wogdg nin-buiidu n na n dee sã n pẽse sãamba sẽn wa n na n wa gom sãnemã yelle ne arzɛk buud toor-toore n yid wala tẽn-gõngã pʋga, tɩ ra taab tɩ yaa vug piila wɛn soab la wotone. La yaa délégation rãmb sõor na ta bãmb 115 n yit Afrique la Europe n wa n na n wa sõse sẽn kẽeda ne sãnemã yell Burkina Faso kaane b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ Samawo wã. Tẽeda taaba tɩ Burkina Faso yaa tẽng ninga sãnem bogd sẽn pug sẽn maan nob zamaana, tɩ sɛk kãngã n pʋga tɩ sãambã sẽn wa woto tɩ b na n sõs ne taaba, b na n ges no-kẽne ninga b sẽn na n dɩke tɩ Burkinabɛ rãmbã tɩ sãnemã yɩ bũmbu a yõoda sẽn tõe n piʋ n dũni wã goeem 44. Yaa sɩda tɩ bi-beesã b sẽn boond tɩ terroriste rãmbã, b yaa sabab tɩ sãnemã tuubu a yaa bũmbu sẽn tõe n paam wala komsgo. La goos neerã sẽn kẽer ne sɛk-kãngã n pʋg b zagsda koes lud tɩ bãmb na n maana b sẽn tõe tɛka tɩ yõ-koglg sɩd-sɩd tõog n zĩndi n wa n tɩ yɩɩda sãnemã tuub zĩigẽ, tɩ sẽn dat b n wa b n wa tʋm sãnem wɛɛngẽ b tõog n wa tʋme tɩ rabeem ka be ye. Na tala taama kẽng ministère ninga sẽn geta soaba meeb yelle, ministère des Infrastructures, tɩ lem tɩ ministre Eric Boumo zẽka b noor n kẽng so ninga b sẽn boond tɩ route nationale numéro 29 wã, zabr sora zug n na n tɩ ges tʋʋmdã alkadre a sẽn ta zĩig ninga ministre bugmã sẽn ta be wa bõeda kar-badga, tɩ bala tʋʋmdã yaa bũmbu a ra sãnna la sõmblmã sẽn sigd bãmb sãbgẽ ka seto Maimuna ta ka bore. Yaa sor la ninga sẽn dɩkda n digd zabr soolmẽ wã zugu la tõnd sẽn be wotone wã. Y yẽeme tɩ tʋʋmã ket n tʋmdame, tʋʋm yẽ sẽn nan ka sa la tõe n zoe yeelame tɩ kõn tall la ninga b sẽn ning maanga la goos sʋkã a yaa bũmb sẽn yaa sõma n kɩt tɩ minisr la ninga sẽn geta soɛɛ yelle sũur yaa noogo. Tõnd sẽn wa ka rũnnã wã sã yaa sɩda sũ-noog beeme tɩ wãna y sã n gese tʋʋm ninga sẽn zoe n saa wã tɩ b zoe n gãlg goudron wã, a nenga bee neere. D sã n kẽnda zugu, d miime tɩ yaa tʋʋm sẽn tʋme ne bãngre, yaa tʋʋm sẽn tʋme wa sẽn segda. D sũur le yaa noog tɩ wãna d mikame tɩ tõnd sẽn da wa pĩnnã ne tõnd sẽn wa masã wã, yãmb sã n ges tʋʋmã sẽn kẽngd to-to wã, yãmb sã n ges masĩn dãmbã sẽn waoog to-to, tɩ tʋm-tʋmdbã me sõor waoog to-to wã, d tagsame tɩ tõnd sẽn da yetɩ entreprise maan bũmb ninga wã, bãmb me maana botone. Tʋʋmã sã n yaa sõma tɩ minira Erik Bugmã pẽgda bag n say tɩ no-maasem me be be la wʋsgo n kɩt tɩ zĩ-kãngã minirã sũur ka noom ye. La n be beene tɩ wãna bala y sã n gese tʋʋmã ra tʋg n kẽngame tɩ yii wotone. Tõnd n yãs zĩig ninga wã yaa kilomɛtr 94 zĩigẽ la tõnd sẽn yãsã. Ra pa sõm tɩ tʋʋmdã ket n be kaan ye. Rũnã wã tʋʋmã ra tʋg n taa zabre tɩ b yaal n malgdẽ n kẽngdẽ, tɩ tõnd le bẽ dĩnã beene rũnnã na n wilg entreprise tɩ be neerã yẽ sakda goam wɛ la a sẽn n ket n maas zĩig ninga wã, b sã n ka ning pãng n paase, d moorã na n wa yõsa taaba. Moorã sẽn na n wa yõs taabã me yaa tɩ Banque mondiale tʋʋmdã noore sẽn sõngd Burkina Faso ligdã wɛɛngẽ ne sorã manegrã gũudame tɩ tʋʋmã tõog n sa ne ra-sãndo tɩ b paam n le sɩng tʋʋmã taaba. Tʋʋmã taab n ket n be. Y miime tɩ Banque mondiale zoe n sakame tɩ b na n kõ ligd tɩ b tak sora n tig n tãag zoaaga ne gãnã toaagẽ wã. Tõnd le yẽsda neba tɩ b sak n na n yãag tõndo tɩ le maan so-paal sẽn yit zabr n digd po ka wotone tɩ tʋʋma taab le be ba sẽn ka tũud ne soaya tʋʋmne yã zaame tɩ milliard 115 la Banque mondiale le yãk n kõ milliard dãmbã pʋgẽ me soɛ tʋʋm naaga beene. Rẽ yĩnga tõnd sẽn wa rũnnã wã yaa sẽn na n wilgi tɩ tõnd datame tɩ tʋʋm na kẽng tao-tao n yɩɩd wotone. ATP Entreprise tʋʋm noore sẽn get goudron wã ningr wotone wã b wĩnigame tɩ tʋʋmã sẽn ka kẽnd wala ministrã raabame yaa tɩ sɩngrã neb n dag n pẽ sora tɩ b ra sõm n yikba nin-bãmba b sẽn yikame rẽnda b ges b yaooda yelle kɩtame tɩ bãmb maan kuiga yoob fãa tõre n ka tõog n sɩng tʋʋm ye la b wilgame bala tɩ bãmb sã n paam kuiga yoob n paas sẽn na n sɩng ne novembre kuig sẽn watã na n mikame tɩ b na n tõogame sa tʋʋma la a yɩ sõma. La ministrã Eric Bouma wilgame tɩ b sã n dat tɩ b paas b kuiga yooba woto rẽndame tɩ b modge tɩ ka la octobre kuig sẽn wat n yeta kiime bɩ rẽ tɩ b zoe n tʋma tʋʋma tɩ ta pʋsʋka. Tʋʋm no ninga b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ ANDV Burkina wã b maana sɛka n na n ges bãmb tʋʋmdã pãng sẽn ta zĩ ninga b tʋʋmdã me yaa gese tɩ rãgd ninga b sẽn boond tɩ foyer amélioré wã ne buiidã tõog n bãnga moolg la zãabo 2006 n tɩ tã 2018 b tʋma tʋʋm kãnga b zĩnda ne taab n na n ges tʋʋmdã pãng sẽn ta zĩ ninga kaseta la wotone ne Maimuna Kaboore. 2006 n tall n tã 2018 yʋʋm naasã yaa ne gɛɛl mamsga yaa neb sõnna t'a tusr la kobs ni la tʋʋm noor ninga b sẽn boond tɩ NDF Burkina wã tõog n dɩk zãmsg buud toor-toore n kõ n kẽede ne yɛgla ninsbã b sẽn boond ne nasaar n tɩ foyer amélioré wã manesmã wɛɛngẽ yʋʋm 14 loogr poore projet wã sẽn tʋme b na tõog tɩ nebã tʋm ne foyer amélioré wã neb ninsbã sẽn paam b NDF Burkina wã yãagre b sɩd wilgame t'a talla nafa wʋsg ne bãmba. Mam yʋʋra la Niampa Sumaila mam yaa fer-blantier sẽn maand wala yɛgã foyer amélioré rʋmdẽ wã la mam maanda n be région de Sahel la précisément ya Djibo province pʋgẽ la n be be sã yaa ne tõnd sẽn da sɩng n da maand yɛg ning sẽn yaa ancien yɛgã wakat kãngã yẽnda yẽ ra pa a nafrã pa wao ne tõndo nafrã me ne pagba yaa toogo bada rɩta raado la tõnd n paam tɩ b zãms tõnd foyer amélioré wã. En tout cas tõnd sẽn tʋmdã a nafda tõndo a nafda pagb ning me segenda bad fo sẽn dogle seglga yaa tao-tao bɩta tao-tao raad me pa ye rɩt ye bare fo sẽn da segend ne 40 raado fo sãn dɩk kir 60 raado fo tõe n segla f rɩɩbã ha tɩ bɩ tɩ raadã meng pa sa ye donc kɩtame t'a sɩd yaa nafre n kõ tɩ d fãa ye. Bãng n sɛ tɩ NDF Burkina projet wa sẽn kẽnd ne foyer amélioré wã wɛɛngẽ wã neb la ninsbã sẽn sɩd paam zãmsgã b wĩndgame tɩ ka yɩ zãmsgã yen yella bãmb paam yã bala projet wã rãmb kell n yalsa b no-bɩs zut n na n sõng bãmb ne foyer rãmbã koosgo b sẽn maan gɛɛla me b wĩndgame tɩ b sẽn yãag bãmba bãmb tõog n koosa foyer rãmba sõor na ta million doglge. Bon fa fo sõa sẽn sõng tõnd tekr zĩnda hal wɩsgo bada b sẽn sõng tõnd tɩ tõnd tʋʋmda b yãagd bãmb n forme tõndo la b yee sõngd tõnd ne koosgã yɛsɛ rɩl koosgã me pʋga b sõngd lame tɩ d paamd wa marché namba n yaa wa commande namba rɩl commande fo sã n paam yẽ ligdã fo na wa paam yẽ n dee gillẽ a nafda fo ne f zak rẽmb gilli. Yʋʋm 14 zãmsgo la yãag loogr poore NDF Burkina tʋʋmda taa saab zĩigẽ tʋʋmdã yẽ saame la neb la ninsbã sẽn da be b yãagr pʋgẽ wã sũur ka noome bala b na ka mi b na n le wa paama yãagr ye. M sũurã yẽ pa noom dũnd daare bada rabeem n tarmã bãmba sẽn da yãagd ne bũmb la ning to-to wã d na n ye paamã pa tɩ neer zẽng tɩ yãagd tɩ d tʋʋmda kell n kẽng taoore d nan pa mi la ministr yiisa ned tɩ wa zĩndi tɩ lagem taab ne IRSAT rẽmb ne partenaire namba taab tɩ b kelgdo tõnd me talla kosgo tõe tɩ Wẽnnaam sã n sõngdo bɩ d paam partenaire zẽnga tɩ d nensã yɩ yõng laado sɩno rũndã wã yẽd sũ-noogã pa wa wa ne d projet wã saaba ye. La zĩig pʋgẽ wã ad b zu-loɛɛgã zoe n paama yidgri tɩ tigsga woto ne NDF Burkina rãmb sẽn siglgi n na n maan gɛɛla sẽn kẽede ne bãmb no-kẽndrã b sẽn dɩke yʋʋm 14 loogr poorã wotone wã nug tikr n zĩndi ministère la ninga sẽn geta wen-vɩʋʋgã yelle tʋʋm noor ninga b sẽn boond tɩ GIZ n leb n paas IRSAT na yɩl tɩ b tõog n dee rũmde logo wã manesem kãngã me yaa na yɩle tɩ goos neerã tõoge n kell n teel no-kẽndr la ninga NDF Burkina rãmb sẽn siglgã. D na n dala t'a masã n kẽng France tɩ France rãmb beege bɩ sũ-sãang pʋgẽ b na kʋrde président Jacques Chirac. Wala yãmb sẽn getbã, b maana kɛɛlem dũn kãngã ne daara tẽeda taaba tɩ président Jacques Chirac b roga novembre kiuurã sẽn pisi la wɛ 1932 wã yʋʋmde Frãns tẽng sẽn yaa Paris beene wã. Yaa 1956 yʋʋmde la b na n kẽ kãadem n kell zĩig pʋgẽ, bala na n bao b zab teedo na n kẽng Algérie tãpã makr b sẽn boond tɩ guerre d'Algérie wã. Tẽeda taaba tɩ président Jacques Chirac b yɩ premier ministre France beene. 1976 yʋʋmde la b na n sigi n bas premier ministère. La 1977 yʋʋmde, monsieur Jacques Chirac b yɩ Paris galan tẽngã taoor soaba, maire de Paris. 1986 yʋʋmde b yɩ premier ministre sẽn kõ goos nere France beene. Tẽeda taaba tɩ neda b rɩ naamã yʋʋm 19 France beene b vɩɩmã meng pʋga, vɩɩm na yʋʋm 41 manem kɛɛlem rũn kãngã ne daara kala na yalse d kana loon ka tẽ taab tɩ wẽnd ka malgd yelle tɩ sãn ka yella n sãambe d zamana wẽnna gãlga bãane, wẽnna kɩtdme taab tɩ.